Halo teman-teman, di hadapan kita sudah datang prosesor. Kita beli prosesor di Queen Processor lewat Tokopedia, yaitu prosesor Intel Core i5 yang 11400 tray dan ada fan-nya. Oke, kita unboxing prosesor kita. Kita akan unboxing. Ini packingnya dikasih bubble wrap, semoga aman. Kita akan cek apa yang akan kita dapatkan dari paket pembelian prosesor tray ini. Nanti ini rencananya mau kita pasangkan di unit komputer yang sudah sebagian besar kita order lebih awal spare partnya. Kita mau menyusun merakit berbasis Core i5 yang nanti menggunakan motherboard MSI BM560 MA Pro. Ini luar biasa, bubble wrapnya banyak, mudah-mudahan aman. Ternyata kotak kemasannya kecil. Nah ini, oke, kita singkirkan bubble wrapnya. Ini teman-teman yang kita dapatkan dari paket pembelian prosesor tray. Jadi ini kotaknya seperti ini, diberi kotak sendiri. Di dalam kotak ada kwitansi pembelian, harganya 2.525.000. Ini kita pembelian per tanggal ini sekarang tanggal berapa Mas ini? Tanggal 19. Per tanggal 18 Januari ditulis di nota penjualannya. Tanggal 19 kayak. Coba kita cek ini fan-nya yang bawaannya. Ini sudah ada thermal paste-nya juga. Oke. Ini kipasnya. Nah, prosesornya ditaruh di sini nih. Nah, ini prosesor kita. Oke. Mudah-mudahan aman. Jadi itu yang kita dapatkan dari paket pembelian prosesor Intel nih, Core i5 berapa itu? 11400 ya, terbaca ya teman-teman ya. Oke, begitu saja teman-teman. Terima kasih sudah menonton unboxing ini. Jika video ini bermanfaat, silahkan tekan tombol subscribe dan like-nya, dan ikutin terus video-video kami berikutnya. Terima kasih teman-teman, bye-bye.